Alright, irugig nga ro nga ibasa ket ne naladawon. Diti pakasaritaan ni Kelly iti Lawag City nga napaulwan iti mabekbekel. Adu nga tati makarelate kadagiti viewers tayo. Dagiti mabekbekel met. Kanagrik na dakat mabekbekel da. Kaslaan mo yun kaslaan mo tayo na anyat pakasaritaan ni Kelly. Sagudahin nga ro ti surat ni Pagayam a Kelly. Dear Cousin. Sakbay man ti amin kasinyong kablawang kay man iti aragsak nga aldawyo di Tanemars Studio. Kastamit tayo nakablawak di iti padak nga kanayon nga agbibuya iti programam. Naawis ti riknak nga mangibinglay iti pakasalitak namin naaddaanak iti selosa nga kaayan-ayat. Idida mo, inawawat ko latan ni Heidi nga kaayan-ayat ko nupay nalabes ti kinaselosa na. Tasaan lang nga pagselosan na dagiti babae nga kasarsaritak. No digit pagselosan na payen dagiti babarkada kuno gagayem ko kaopisinaak. Ken jak dinamnama nga pati ti pamilya ket pagselosan na. Ngem jak mapanawan ni Heidi ngamin ket ipatpateg ko isuna. Adun tinagkadkaduan mi. College kami pelay di, estudyante kami pelay ti kolehiyo ket agayan ayat kamin. Aging nga naadaan kami nga agpadpada iti natalged nga trabaho. Ket masayangan na. Masayangan na kiti relasyon mi nga nakabaybayagan kasinyong baka ket ammokon ti amin nga suli ti kumbaga ammokon ti angot na ore adayo pelaen ket amok nga ison. Angim dimteng iti panawen nga napnuan akon. Isu nga daydi nabayagan nga ising-singasing da kanyak nga panawakon ti nobyak. Inaramid ko. Ngem kastoy met tinapasamak kasinyong. Kastoy man nga rod ngayon nak isalaysay ti amin. Parang Kelly. Into no sa nga bigat dati victory party tayon. Ni kano Ma'am Joanne ti agpaala. Nasken nga da ka. Tasi ka ti mesa kadagiti kadakkelan ti sales diti kumpanya. Datang ti parikot ko. Jak pa nakapagpakada ni Heidi pare. Anya? Abi, di na ka kumapalubusan ket victory party ti kumpanya tayo dayjay. Nasken nga datayo nga empleyado. Nang runaking ka. Maluksaw lagi din ni Ma'am Joanne no di ka umay paring Kelly. Uwin nga rod paring Paulo. Angim amumat tinobyak. Tanabayag mo nga mamumso na. Uwin Angim apeng amin nga kasay mo tinubyam. Ultimo kaubraam, kaopisinaam. Pagimunan na. Jakarod maawatan. Jakbat mabalin nga panawan. Gaputa ipatpateg ko ni Heidi. Hindi talang nabayag kang aminin Since college days, kunam kanya giti. Alagad, ipadas mo na nagpakada Tabaring maawatan na. Narigat mo't no ni Ma'am Joanne ti maluksaw na awang ka. Uwan pare. Ikarigatak to. Nagpakada kini Heidi. Tabaring no palubusan nakmatlaan. Be? Adagayang victory party nga maangay to. EJ opisina mi. Ngem, kunak,
agpa-victory party ni Ma'am Joanne. Ket mapang kami iti mesa nga restaurant. Into no sa nga bigat. Ket inka? Ket kasano nga ro din ti panang sundom kanyak iti trabaho? Ha? Kwa, nasken nga min nga mapanak. Ta sigurado nga maluksaw ni Ma'am Joanne no sa anak nga na importante pay data nga Ma'am Joanne ngem siyak nga kaayan ayat mo. Ha, Kelly? Saan ba't nga kasjay, be? Trabaho dito eh. Kensiyak namin ti may sa kadagiti ka nga 20 sales iti kumpanya mi. At siyempre, paset nak ti victory ti kumpanya. Iso nga, kituri pa'y mabaling saan ka nga mapan? Ta saan ka mat nga masweldoan no mapan ka kadayta? Saan ba't nga paset ti trabahong dayta? O, kaskunam, sikat ti may sa kadagiti ka nga 20 sales. Umanay ko madijayan saan da ka kumapilitin nga mapan nga maki-party-party dita. Idinto nga daak nga sunduan, nasken nga sunduan iti trabaho. Di mo ka di ka ba ilan di aglugan lata nag-commute nga agawid. O sige. Kayat mo pa nga ag-commute nga marigata nak, nga matraffic nak, maasukanak, nga posible nga dadaka sa mapasamak kanyak. Idinto nga si kakit agragragsak ka, kaduam digiti ka opisinaam. Kayat mo ka diti kasta, Kelly. Napatpatid ka di dayta victory party, ngem ti siguridad ko. Sige, ingkalata. Anya? Ingkalata ko na, no napatpatid deta nga victory party, ngem siyak nga kaayan ayat mo. No napatpatid da kita kaubraam, no napatpatid ti boss mo, ngem siyak nga kaayan ayat mo itinabayag nga panawin. Diin ka. Saan ka nga igawid, Kelly? Amok mo nga maluksaw ka no mapanak. Matlagayam! Aping or nagpakada ka pa ilaang kanyak. No amom nga maluksawak no mapan ka. Wala. Lipati mong timbagak. Saan ako na mapan? Alaing kalatan. Bakakit mo ibagam nga pipigilan ka. Ingka, no isot nga mas nasisitang iti siyak. No mas importante di dyan yung siyak, palugudang ka, palubusan ka. Saanin ko nakmet. Tamok nga maluksaw ka. Amumat ka jak kahit nga agapata. Be. Matlagayam. Amumat gayam nga maluksawak. Saan mo kuman ngayon yung open up? Saan mo kuman yung bagbaga? Tapos sa anak nga, kasi nga, na bad tripak man na stressak pay. Ala, sorry nga ro din Naawanan naktuloy tigana nga mangan. Ha? Sayang mat, nagado dito in order ta. Si kanti mangibos. Angim siyak. Diyak kayatin ti mangan. Awan ti ganas kon. Isaan ka din nga at the victory party yo jay opisina yo barok. Tang. Saan ka nga napan? Kotang, matitibagbagik. Ay, matitibagbagay, bueno. Saan na ka manon nga pinalubusan, tinubyam? Saan ka nga makapaglibak kanyak barok? Tanabayagan amok tinubyam. Tang. Amok nga selosa tinubyam. Nga saan lang nga babae ti pagselusan na. Ta ultimo pamilyam, ultimo kaubraam, gagayim mo. Kat pagimunan na. Nga nuwin kin mabalain. Isulaang ti pangit itidam ti atensyon mo kin uras mo. Saan ba't nga kasi ni Heidi tatang? Anya nga saan barok? Kas kumaita. Nasisita dahil nga victory party yaw. Sigurado aklakit di. Nga di nakamanan pinalubusan. Ay, baro kaya. Mawatag mat din ni Heidi tatang.
Ngamino na pana. Diyak ko man na suko ni sunad di trabaho na. Mabuting ka nung ag-commute. Ay, bakit din mabuting pala ag-commute. Anya nga ro dahil no awang kan, saan nga agbiyagan? Kasanupeng nga ro tibiyag na no awang kan baraw. Tang. Sursurun na mo't ati agbiag nga awang ka. Saan nga ti amin nga oras, kit maitid mo king kuwana. Ay, na Diyos ko. Agpanupanunot ka baraw. No isut klase ti babae nga kayat mo nga katakunay na ititong palbiag. Adamot kid di pa nagbaliw na. Kastaday di nanang yo. Tang? Anya ti kahit masawon tang. Selosa mo't idi day di nanang yo. Angem na pagbaliw ko. Gaputas saan ko'y palubos nga tila kay kayat dati matungpal. Angem data nga aramidin baraw. Ad-adda nga marigatan ka no tungtung palem lata ti kayat tinubyam. Naskin mo't ipatangken mo mo't wano itagay mo mo't ti kinalalakim. Saan nga kanahin nga iso ti masurot? Saan mo't kidi nga iso ti kanahin nga masurot tatang? Ay nga saan? Yan yung papilit mo kumat mapan iji victory partiyo Ta nasisita nga ron dayjay. Ang mga nukaluksaw na katibus mo. Anya ka dit inaramid yoy di tatang. Simple mo't laing barok. Saan nga ti amin nga gundaway katong palem ti kayat ti kaya nayat mo. Kas kaday di nanang yaw. Anya tinarami ni nanang. Baga na kanyak, nga panawan nak, isinanak, ang imsaan na lang na aramid. Ha? Kasla di kahit yung aramidig tatang makisina akmat kini Heidi no di na kahit nga ay kasta nga agpaisot ti kahit ko nga aramidin baraw. Ha? Ang ti pa nagkita king ka. Kasla di mo maaramid ti mangpanaw itinubyam. Kasla di mo kabailan ti makisina king kuana. Apay. Saan mo't lang isot ti babae ti lubong baraw. Ang ipatpatig ko ni Heidi tatang. Mamati ka kanyak baraw. No napatig ka ngagpaiso king kuana. No ipatpatig na kamot tinubyam kasti pa nang ipatig mo king kuana. Uray no ibagam nga makisina kan. Nga panawa misuna. Di na kan tumadla matiis. Huh? Kasanong ro din no matiis na tatang. Kasanong ro din no makiwin naswas kanya kat ipaypayso na. Jacket nga mapukaw ni Heidi ti biyag ko tatang. Dahil ta tinagdumaan ta baraw. Panunutim ngamin dahil panunutim ngamin. No talaga nga ipatpatig na ka, di na kapulos maisina. Gapulaeng iti basit na banag. Panunutim din bagak baraw. Tapos saan nga itiagdanayon, kat mabagbagkil ka. Ha? Ay, amok day takarig na. Tanariknak mo day ta ide, kaday dinanang yaw. Ngim saan ko yung palubos nga itiagdanayon, kat mabagbagkilaklatan. Iso nga agpanupanunod ka, Kelly baraw. Apay nagproblema dito yung laptop mo, manang? Kuading ko. Nagbuntog mo tigarawnan, kanahin ngaglag. Bareng no, reformat lang laeng ati solusyon na. Awan mo ti sabali nga problema na. Awan mo, iso laeng mo. Siguro, gapot kinadaan nan, nabayag mo tin nga jak pinareformat. Sipod hindi ginatang ko, kastanan. Bigla mo latang bimuntog tigaraw na.
Kasta nga talaga no dumaan ti laptop manang. Alabam ta ibatim latan ta. Ay na masapul ko itan. Bantayak latan. Ta gimatak mo ti merienda. Pangururayak nga malpas mo. Sige nga rin manang. Oh, adda ka matlagayam diti balayo. Ha, Kelly? Api nga di mo sungsung-batan dagiti awag ko ken ka. Ay, be. Si kagayam. Oh, si kagayam, ipag. Ay, hello manang. Kunak, api nga di mo sungsung-batan dagiti awag ko. Itayak pala kung tumang tawag ken ka. Oh, anya pala ti oras. Madamdamamat pala trabaho. Isungar nga umawag aking ka, tagpasundo aking ka nga nasapsapa, tadalas ken nga dagasak nga umuna, sakbay ka mapalagtrabaho. Ay, pasensya kan ipag. Imay kami nga nagpatrimaan ti laptop ni ading ko. Kat siguro dinananggag diti awag mo. Ay na. Kasano pa itata? Kasano pa nga makadagas idiyan dinas ka nga pagdagasak? Kasano ka ngay may ditoy? Kit nag-commute ata, di mo matsungsong batan ti awag ko. Ay, nag-commute ka magayang be. Di ka pala rin nagdiretso, di pagdagasam. Saka nag-commutean nga mapan di trabaho. Anya? So kaya't mo nga commute nga talaga? So awan ti panggap mo nga mangsundo kanya? Nga mangitulod kanya kiji trabaho? Nga mangitulod kanya kiji di naskin nga pagdagasak? Ay, ipag. Ala, agkalma ka lang ipag. Saan na nga nga nangagtiawag mo? Tada di unag diti cellphone. Tada kam diti ruwar. May kong ipatermahan diti laptop ko keng kuana. Bayaan nyo ratan. Inak na tagkum nga ruten. Tada ita mati kayat mo. Saan ka di? Be, mabitlaan. Pasensya kan manang. Ay na. Apay mo't nga kasta ngamin ti kaayan ayat mo ading ko. Sa bagay, kasta na idin. Sipod idi damdamam nga nyam amo kada kami. Kasta ti ugali nan. Ay, imbag man taman anusam. Manang. Kunak, imbag man tama anusam ti kasi nga ugali na. Ipatpatig ko nga ni Heidi manang. Wen, angin nalabis mo ti kasi nga raramidin nan. Addaak pa'y nga si Matang. Kasi ti panagsauna king ka. Nakasla din nakabailanan ti mapan agtrabaho no saan mo nga itulod, no saan mo nga sundwen. Kat nakapag-commute man kayo may dito eh. Isupay amanang. Angim kasti ko na. Ananusak latan ti ugali ni Heidi gaputa. Ipatpatig ko isuna. Ay na ading ko. Baka si kanto madlati agsagrap no kasta nga kasta lata ti ugali na. Di kay pa agasawa kastan kasla dati tengel nan ti oras mo. Baring nagbalbaliw ito lang amanang. Panagkunak kat awan ti panagbaliw nan. No kasta na nga talaga, kasta na itong agnanayonin. So agpanupanunot ka adin ko. Ay na, nagrigat no kasta ti maasawam. Kasla ka lang, mabigbig ka lang kanayon. Ala, lipatin talatan di manang. Sumrektan iti balay. Tay reformat ko, dito laptop mo. Be. Anya ti kung kunamat ni manang mo kanya. Ha? Anya ti kung kunan manang mo. Kwa. Awan. Imposible nga awan ti ibagbaga na king ka. Siyempre, nag-react la ka DJ, napasama kita ibigat. Anya ti magbaga na. Nga possessive aking ka. Kasta ka ti mangmangig kong ibagbaga na. Nga kaslatingal ko ti oras mo. Nga mabigbigkal ka kanyak. Saan ka di nga kasta ti bagbagat pamilyam? Ha? Saan mo, be? Ay na, saan mo nga mailimid kanyak data? Adati mangibagbaga kanyak.
Nga? Nga kasta ti sa uda kanyak ti pamilyam. Nangruna ni manang mo nga Crisel. Saan mo't? Apay tagidak senda nga agpaspasundo aking ka, ngagpapaitulod aking ka di trabaho. Ket agayan ayat nga rod, saan ka di? Ket adamat ti oras mo, tapno maitulod nak, tapno masundo nak. Oh, api nga nasken pa lang agkumyutak. Oh, kaya samat agpasundo akiti sa bali. Di da nga rod maawatan be. Iso nga kunada, mabigbekkel ka kanyak. Ay, ala bebe am da jayan. Amumot nga napatig ka kanya. Ipatpatig ka unay-unay. Iso nga urin niya ti bagbagada. Awan la kanya, be. Sa anak mo't nagreklamo. Panggap ti panang sundok ken ka, panang tulod ko ken ka di trabaho. Ngem jak la kaya ti makangkang. Jak kaya ti makangkang iti madinga sao manipod iti pamilyam. Nang runa deta bagbagada nga mabegbekkel ka. Apay begbekkeleng ka kadi? Saan man? O may lagayan. Tila jak kayat, Kelly. Ket dati ipang pangrunam ti sa balingem siyak. Wen, amok dayta. Nabayag nga ganyan ayatan. Tipay kahit ko kumakit. Di amin nga oras ket datati agkadkadwa. No kumada panakabalin na. Angin adamot trabaho tanga dua. Iso nga rod. Adda trabaho tanga dua. O, ket digiti oras nga saan ta nga agtab trabaho when naawan ta iti opisina, ket isapenda ko man iti tunggal maysa. Saan nga ti isabali nga tao? Wen nga rod. Saan ka di nga nabayagan nga jak sumursurot ka digiti kaopisinahak no adalakad da. Kastamoten ka digiti barkadak, digiti sigud nga gagayem ko. Ken dapat lang. Asyak nga rod tinobyam. Alabay ba mo, lipatim di ka dyan. Iso nga rod ngayon may ta dito'y sigud nga papapananta, tapno da privacy ta. Kat saan ko mga ti sa bali nga tao ti pagsaritaan ta. Nalagip ko lang taamangan no adaman nasasaon ni manang mon. Shh, babaan mo ko nakmatingkan. Iso ngay mahita dito ita. Aglin na ilo ta. Agpapastay ti ragsak be. May mayat pa kami nga kastulat at araramidin tan be. Kaya sa deta sumursurot kat sa bali. Oh, saan ako ka sumursurot iti sa bali ka taon? Dapat lang. Apay, panagriknam ka diket mabegbekkel ka kanyak. Ha? Agpudno ka man kanyak, Kelly. Be. Anya ti pudno. No mabegbekkel ka kanyak. Panagriknam ka diket begbekkeleng ka. Mabegbekkel ka diket iti kadagiti araramide. Saan? Ken apay no bekkeleng ka. Di mo ka di kaya. Ha? Anya ti kahit mo sawan. Yan tanga ibagbagada nga mabegbekkel ka kanyak. Di mo ka di kaya ti pabekkel kanyak. Di ka maawatan be. Total kat adamat ornong mon, adamat ornong kon. Panawen met siguro tapno no, makapagsimpatan, be. Tapno awan ti makibibibiyang nga sa bali nga taon. Ha? Tapno makapagbukod tan. Tikait mo sawen. Kayat mo ngagkalay sata. Wen, di mo ka di kayat? Oh. Baka ibagadan ton nga lifetime ton when forever nga mabekkel ka kanya. Di mo ka di kayat ti pabekkel? Iti agnanayon?
Kayat ko abe. Tapno di kasta. Agden natanton. Akasagasawa. Awan ton ti sauda nga mabikbikkel ka kanya. Gabuta. Addan ton ti karbengak. Akas asawam. Kasta ti bagbagata saan ka di? Nga di tapi agasawa kat kasta ti aramidik keng kan. O di nasaysayat nga rin na agasawatan. Tapno awan ti masaudan. Sigurado ka be? Wen? Sika. Kaya't mo ka di ti pabekkel. Iti agnanayon kanyak, be? Uwi na be. Kunak no di, ti amok no di mo kayat. Saan na bale? Uray no ibagbagat daduma, uray no ibagbagat at tao nga mabekbekkel ka kanyak. At damot ti panang bekkel ko keng ka nga amok sigurado ak nga magustuham. Anya tiket mo sawan. Ni. Binekkel mo mo't deta tingid ko ti baban. Into nagasawa ta. Di mo kadikayat nga bekkelik to dito. Uray rin nabi siyempre kayat ko abe. Dito mo't kiti di mo pulos malipatan kanyak be. Ala, ibagada man nga bekbekelin ka. May no mabekbekel ka kanyak. Ngem di daan mo nga dati panang bekkel ko keng ka nga magusgustuhan. Apay, maaramid ka di daytoy dagiti ka opisinaam? Ha? Maaramid ka di daytoy ti boss mo? Ni manang mo? Ha? Siyempre saan be? Oh, met lagayam. Isong ibagakin ka nga pabekkel ka. Itig na nayon. Kaya't mo ka di. No kasi nga bekkel ka. Uwi na be. Ni. Isubo na Diyos ko. Sige be. Bekkelam na tabi. Unahin Diyos ko. Urek pabekkelak. Iti agnanayon no kasi nga bekkelak. Napatpatig ka di. Dagita ko saan be? Saan? Napatpatig ka di. Ti trabaho ng iti siyak. Saan be? Sikati kapapat ganiti amin. Ala, sige be. Ituloy mo ti panang bekkel mo. Diyos ko. Diyos ko. Kahit kung saan ti pabekkel, iti agnanayon, no kasi nga bekkel. Isong adyak maisina-sina ni Heidi kat. Isong adyak mapanawan uri no nalabas ti kinaselusan ha. Gapot ti kinalayang namang bekkel. Iti kinalalaki. Uri no ibagbagada nga mabekbekkelak. Uri no mariknak nga mabekbekkelak. Mabekbekkelak kang kwa na. Ngam no dito yung tibekkelan na. Malipat akong ti amin. Sakit nakapapaot ti panang bekkel na. Nga kurang nalaing kat agliteman. Tibekbekkelin na kanyak. Namuna ta di na kahit di na kayat ng sardin. Ituloy na lata. Apo Diyos ko.
Kaya't kunti pa, bakil no kanayon kakasti nga bakil. Apo. Be, be. Sige ba, be. Kaya't ko pa nga baklim, be. Bakilim lata, be. Oh, anya ti ko na ni Ma'am Joan king ka, pare. Maluksaw ni Ma'am Joan, pare. Mariknak nga daluksaw na kanya. Gaputadyak nakasurot idi victory party. Ken, di na kursonada tinaramid ni Heidi di ada ka meeting mi di restaurant. Anya? Anya nga naramid ni Heidi di restaurant. Nga da ka meeting yo ako na. Unimot nga minim, pare. Kasla nag-iskandalumot ni Heidi nga minijay. Anya? Inebanak ni Ma'am Joan. Gaputa kliyentek. Gaputa siyak ti aking kliyente. Kadejay kasarita mi. Kamit mi. Inebanak. Talo kami di restaurant. Agkakasango kami. Nira nang agtawtawag ni Heidi tagpasundo. Tada ka no appointment na di parlor. Kat saan ko mapanawan di meeting mi? Nasken nga maklose mi di deal. Tadakkel nga sumrek iti kumpanya. Kat inlawlawag mo kumagin ni Heidi tapno no mawatan na. Apay, anya tinaramid ni Heidi, pare. Kat tinuntun na ti ayan mi. Pinagsawsaw anak iti sangwanan ni Ma'am Joan ken ti kliyente mi. Anya? Unay mo't kaya nayat mon, pare. Imbabain na kamutin iti sangwanan ti bus tayo. Ken ti kliyente tayo. Uwin nga ron. Kat, anya tinaramid mo. Kat sinalangad mo kumaa. Uwin no panawam ngamin dahi nga babain, pare. Ay na, agbabawi kan tumula ka maudyanan na. No isot makatuluyam. Ibagbagak laking ka, pare. Saan kanto nga naragsak king guana? Panunutik nga rin pare. Ay na, pare. Mabik-bikil kanto laeng katay nga babae. Ha? Puduti ko na. Kanayon na kanto nga bikil hindi jay. Bikil? Wan, iso nga panawa mo. Kesa deta, mabik-bikil kanto king guana. Bekal. Mabigbekal ko na katapi nga. Nakangiit ka ba't, pare? Nakaslad naunig ti pampanunutem. Hoy! Pare Kelly! Hoy! Ay, pare. Imbagak la ti mabigbekal kasla. Agis-isim ka ba't nga kasla ada naunig nga pampanunutem? Aya? Kunak, isina mo, tinubyam, nukas na nga, bagbagkalin na ka. Ay, naapo, awan tinasaya at nga maitid na king kadayda. Di kanto mula naragsak. Saan, pare? Saan ko nga maisina ni Heidi? Anya, kalpasan tinaramid na. Ngayon babain na kayo tisangwanan ni boss tayo. Di mo lata isina isuna. Saan, pare? Uray no, bagbagkalin na ka? Uwin, pare. Okay lang, bagbagkalin na, pare. Si kaman laing tikas na nga lalaki, pare nga kayat na't pabagkal. No siya agad awa na. Mapalin aya. Sa bali ni Heidi, pare. Anya nga sa bali. Pagselosan at pamilyam, pagselosan at kaubraam, pagselosan at bus mo, pagselosan at kliyente, pagselosan at gagayim mo. Di ka nga mabikkel. Di na ka pa'y palubusan, no, at the victory party, ore, dalakad mi. No, ay banda ka, di ka umay. Ay na, awan social life mo, pare. Ala, pabekbekkel, ti kayat mon. Okay lang, pare. Anya? Ay, agbauyong kan, paring Kelly. Si kapel at tao nga kayat na't pabekkel. Hindi nak maawatan, paring Paulo. Talaga di ka maawatan, paring Kelly. Di ka maawatan, no api kayat mo't pabekbekkel, itinubyam. Di mo maawatan, pare, tandi na ka siguro bekbekkelan ti asawam. Talaga Diyak ipalubos ka bekkelan nak ti asawak.
Dahil tati nagdumaan ta pare. Magusgusto ak launan ni bagbag kalanak ni Heidi. Ngay, agmauyong ka nga talagan paring Kele. Panawang ka malaingan. Ay, umininom ka mo't iti arak baraw. Sigurado lagi di nga daparikot mo. Ah? Ay, saan tatang? Apay no, umininom ti arak at daparikot nan. Ah, ay, anya ka raw. Awal lang. Naragsakak lang tatang. Ay, naragsak. Kasano ko mga naragsak ka, idinto nga imbabain na ka itinubyam iti sangwanan ti busmaw. Kasano yung nga naamon deta tatang? Ay nabaraw, nagadot ti mabalin nga mangibaga kanyak deta adot pakadabagag deta. Pudno ka din, nga imbabain na ka iti sangwanan ti busmaw ken ti kliyente yaw. Saan mo tatang? Gagangay lang nagsao ko anyak ta. Ay nabarok saan kan nga agrason pay. Kunak king ka idi nga di mo ipalubos nga bekkelin na ka ti asawa. Ay inobyam kunak kuba di kay piagasawa. Tang, di nakmaawatan tatang. Ay sikat di makaawat. Ibagakbot king ka idi. Ikam ti pagnakman na. Saan nga agbaliw ti nubyam no di mo no kanain mo atong palin ti kayat na. Ibagaking ka, makisina ka, kitam, saan na nga ipalubos kag sina kayo. Kat into no, agpagpakaasiking ka nga agsinubya lang kayo, ijay ton nga pagkaryem nga agbaliwain. Nga dinanton aramidin timang bekkel king ka. Saan tatang? Di maawatan. Anya nga ro, tiket mo, agdanayon nga bekkelin na ka. Awan mo't problema kanyak na bekkelin na tatang. Anya, ay maag. Sa at titbound. Anya? Apa di dakay ti mabagbekkel kinang tatang. Diyo ka di kayat. Ay sino kumati lalaki nga kayat na tabekkel iti asawa na. Weno nubya na. Nubyang pailaang bekkelin na kan. Anyan tulagad din no asawa na kan. Bakakit no igalot na kanton. Igalot? Ay, saan? Bekkel lang tatang, okay kanyak ti bekkelin. Anya. Ay, agmauyong kan sa ngagpaison si Kakele. Kayat mo nga sawon, kayat mo pa'y pabekkel ngam dada. Tatang, okay lang nga bekkelin nak ni Heidi. Uray agnanayon nga bekkelin nak tatang. Sa katawa. Agis-isim kamot nga. Oy, Barok, tandaanam da ito. Na, Barok, oy, dumngig ka. Nakaisim kamit nga nakatangad, Barok. Hoy, Kele! Tatang. Anya ayati panpanunutem ta nakaisim ka. Nga umabot pa yan ta lapayag mon, tinghiit mon. Awan tatang. Ayag mauyong kan sa nga agpaisaw. Sika pala ti tao nga kayat na't pabagbagkal. Agbabawi kan do ka maudyanan na, ibagbagak king ka baraw. No saan mo nga aramidin ti ibagbagak king ka. No saan mo nga tongpalen ti singasing kuking ka. Nga ipanawam de taga babae. Tano isuntot kusang agsubliking ka. Pagkaryem nga agbalbalew. Tapno di na kan to bagbagkalan iti agnanayawn. Siya katat makamon tatang. Anya. Anya ti kahit mo sa umbarok. Di dak maawatan tatang. Ay talaga nga di ka maawatan. Hindi nak maawatan. Apay nga kayat mo pabagbagkel. Alaman. Di yung amin maawatan tata. Di yung maawatan ti ragsak ko no siya ti bagbagkelan ni Heidi. Ay na Diyos ko. Natuluyan samot ta nga nagbaling nga mauyong ti anak ko. Ay panawang ka man laangay.
Anya, ay unay kan ading ko. Isulaing gayam ti rason no api nga di mo maisina-sina day nga hiding ang nobyam. Sa mo nga ibagbagat sa bali manang. Si kalaeng tinakaituridak nga nangibaga. Si kalaeng tinangibagak na ito eh. Si, tamok nga pagtalin na din mo sekreto da ito eh. Gapulaan ta. Nalaing nga mang bekkel yan ta kinalalakim. Uray pa bekkel ka kingkwanan ni tiyang danayon. Shh, manang, di ka muna makatagari. Ala, apay. Iso ka dilaeng tinalaing wenno amunat agbekkel nga babae dito lubong nga kas ko na ni kumadre ka ni Delia. Ah, anya? Ay na, ading ko. Basic la data pa nagbekkel. Apay, iso ka dilaeng tinakapadasam ti kasjay. Uwan manang. Diba damot nobyam idi? Sakbay ken kuana? Idi high school ken na mesa idi college manang. So do adadwa idi nga na nobyam. Oh, di ba adamat na pasamak yo? Deti nobyak idi high school awan manang. Ngem tinobyak idi college sakbay ken ni Heidi. Uy, nada na pasamak mi. Saan ka di nga nabayag kayo matidi? Nasurok makatawan manang. Oh, di na ka di binekkel? Saan manang? Tamo ka di na kayat. So nga ti ammo. Manulaang ti babae nga mangayat nga mangbekkel ken amumlatan manang. Ay nasaan ading ko? Kaadwan itan ket daytat paglaingan dan. Anya? Wan. Saan lang nga dayta nobyam tinalaing agbekkel? Ay namamati ka. Apay si ka manang. Aramidim ka di. Kituan Bek-bek di kinalalaki ni bayaw? Ay na. Iso nga rod tirason no apay nga dinak maisina-sina. Uray no adot utang ko kada adot order ko Shopee. Ha? Amma mamati ka kanyak ading ko. Awan agriri nga rod ni bayaw mo, ni manong mo, no, adot parcel ko, kada adot utang ko nga, pabayadak king kuana. E dinto nga, kanayon ko nga bekkel, hindi ko kuana. Aya? Wan? Di kahit mo sawan? Ado pa iti, nalaing agbekkel? Tumpak, trulala ading ko. Saan lang ni Heidi nga nobyam ti makamot kasta? Basic lang kadigiti babae dayta. Ha? Iso nga panunot kan. Nasaysaya at matla dati nalaing nga mangbekkel iti kinalalakim. Ngem saan nga selosa. Nga saan nga bekkelin na kan nga dinakanto pulos palubusan nga mapan kadigiti kayat mo nga awan tutuwayamon nga mapan kadigiti kayat mo nga papanan. Ha? Narigatan manang. Anya nga narigat? Kat sumapol kat sa bali Kasanungor nga maamuak, no nalaing met nga agbekkel di pangisok atakin Heidi. Kadi padasim kasanungor no di naamot agbekkel. Kasanuno di nakakayat. Sayang met manang. Ay na, mauyong ka nga talaga, Kelly. Kat no di nakayat agad, di sumapol ka man sa balin. Sayang met ti pinagsamahan mi kini Heidi manang, deta ka ti panpanunutem, deta kinabayagyo. Apay, deta ka ti pagibasaran, ti kinaragsak, ti relasyon, ti kinabayagyo. Nakaduntupay ditat, sanga pulo nga tawanin, agdenden nada, agsinadan tupay. Gaputa saan, dan nga naragsak. Akit sika, jak man amot apay nga di kamot naragsak. Sama naragsakak manang. Naragsak ka lang, bekkelin na ka dita baba. Ngayon no bekkelin na ka, iti nga ato, when no bekkelin na ti kinataom, bekkelin na ti amin mo. Imposible nga maragsakan ka, ti kasjay, nga di ka makapan, nga di kayat mo apapanan. Manang. Ay na, di ka talaga makaawat ading ko. Tapno mas maawatam. Nasasayat siguro no, di ba? Agbibuya ka mat akas kanyak. Dati programa ni Yung. Uwan manang. Oh,
itaklin mo king kuana di problema. Tabaring no adda makaited balakad king ka. Tadenggem dagiti ko na dagiti viewers. Ure makipinustaan king ka. Ibagan to dagiti viewers. Kasti imbagak basic la data panang bekkel ti kukwa ti lalaki. Taure isuda kat amuda dagita. Nga ta? Kaslasaan mo't manang, ay na! Ibagbagak king kaading ko. Ultimo, digiti naka-inosente tilangana. No makaigimdan, ay na, nalaing da nga bekkel. Nalaing da nga mang bekkel. Nagrigat nga patsin, dati bagbagam manang, mamati ka ading ko. Saan lang ni Heidi ti makaamot, mang bekkel ti kinalalaking. Adupay. Iso nga agpanu-panunot kan. Alam nga ron. Agsurat akto mga rot kinikasin yung. Nagsurat ak karot king kakasin yung umuna-unay kahit kung itaklin dito nga problema tagkidawak ti balakad. Ken adda pustaan mi kini manang ko. Nga no agpaiso ti kunana nga adu kano kadagiti viewers ti programam nga amo na met ti mangbekkel ti kinalalaki. Ha? Ti maysa nga lalaki. Nga jackpot chin kasin. Tati pamatik at saan nga amin na babae wenno man manulaeng ti makaammo ka dayta. Man manulaeng ti makairusok dayta nga banag. Ang mga nudjakton makasapol itikas kini Heidi nga nobyak nga ure no mabekbekkel ti riknak tunggal sa anak palubusan kadagiti kayat ko nga papanan wenno nasken na papanak tunggal pagselosan na dagiti kasasarita ka babae angem maparparagsak nakmet no sabali nga banag ti bekkelin na. Balakadan dakman nga rod kasinyong ken sapi ko matamasong batan dati nagpinustaan mi kini manang Crisel. Tapno malawlawagan ti panunot ko ken malag-anan ti riknak nga agdesisyon no anya ti kasasayatan nga ramidek nang runaket. Injayan ni Heidi kanyak ti panagkalay sami nga maragsakan nak idita. Siyempre, no, agasawa kami, anytime, mabalid na nga, nibagak, bekkeleman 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 ket maaramid na. Isunalaeng ta, kas ko na, dagiti daduma, kas laakto kano disusi, nga sakto lang magkagaraw, numatulbe kanak. Nga igem ni Heidi day nga tulbek. Dahil yung harap di ba kabuklan, di ba kasarita kasinyong basic. Alaman nga rod, no nusong bata nyo, dahil sa ludsod mi, nga nagpinustaan mi kinimanang ko, i-comment nyo man ti basic. Kagyaman nagti anos ken laing mga nang tedbiag, dahil nga pakasarita kasin, nga sabi ko magat na kay batit adal ken nakaited liwliwa kadagiti nagbuya ken nagdengeg. Iyon akong diagyaman met kadagiti makaited ti balakad ken more power to your program kasinyong and God bless everyone. Tuy kayat nat pabegbekkel apagayam mo Kelly Itilawag City. Kelly nga babek Kelly. Aure sinumot nga lalaki kahit nat mabekkel ti kinalalaki na. Angem no bekkelin nan ti kinataom bekkelin na ka kahit asawen paritan na ka nga mapan kadigiti kahit mga papanan nga aramiden digiti kahit mga aramiden ken nang runa aramiden ken papanan dagiti nasken nga papanam ken aramidem. Ay madimot de jayon apay gusto ti kuna ni manang mo saan lang nga nintanobyam tinalaing nga mangbekkel nalaing agbekkel baka no agistorya aking ka ket
Baka ano agistorya aking ka. Joke lang. Alright, ayan. Ada diba reaction and negati viewers tayo. May papan ka dito nga parikot mo sender. Basic! Kuna ni Kumadre Cesa, Pablo Baclig. Dito nga kinadakkel dila ni Kumadre. Baka no mapadasam di pa ng bekkel ni Kumadre Cesa. Baka times 10 tiki nalaing na ngem data kadayta kumpara kadayta nobyam. Ngamin ket nakitak mat dagiti video na idyada pala di abroad. nga in demo na di panagbekkel na gamit ti dakkel asaba. Nga ijay ket nakitak no kasanot kinaatidog dati dila na. Ay na baka malipatam nga sinunobya ka no isot mapadasam.